suak maw. Tua man thungetna phawk ni. Jesu up mana thuakna, persecution, bawlsiatna a om ziahziah. Nung kha in ah India zong Delhi khuagei ah mi kikhawm dinga a pai uh leh a biakinn vuah, a inn biakinn uh um ci-in ah kibawlsia. Mi thum gim mahmah zato kipuak, a biakinn uh a tutphah teng kilot mangsak cih khawng in ah bawlsiatna leitungah om kawikawi in ah, ahi zongin ah hong nusia ngei lo, Pasian in ah ama kamciam om bangin ni tawp ni ciangin ama muan a ding a muanhuaite hotkhiatna, kham lukhu, nuntakna lukhu, mate, Topa in ah gualzawhna lukhu pia ding in ah, amah tawh a mangkhawm ding, a tawntunga Pasian tawh vai a hawmkhawm dingin ah thupha hong piaksak ding hi. Tuni in ah Lai Siangtho Lai Siangtho mun nih mun thum sim nuam hang in ah, i thulu dinga kong teel ahih leh Thuciamna Lui pan Thuciamna Thak ah, Thuciamna Lui, the New Covenant, ahih kei leh the Old Covenant, thuciamna Pasian le mihingte kikal a thuciamna tawh kisai gen lehang, tua panin ah bang zahta hampha i hiam cih leh Topa hong itna, tua tawh kisai gen nuam hi hang. Thungetna nei phot ni. Topa Pasian, leitung politics-te kilamdangin, Topa, leitung nekzonnate kilamdangin, khuahunte kikhelin, Topa, leitungah thu le la tuamtuam lengin ahih mah leh nangmah hong bel a, nangma thuciamna sungah a nungtate a dingin nangma sungah khamuanna om hi cih nangma nong kamciamna tuni-in ah pulak ding ka hih manun, mimal kim lungsimah nangma thu le late hong tangko in, nangma dingin ah a muanhuai ka nuntak sung tawntung uh nangma ding a nungta dingin mimal kim thupha hong pia in, ci-in na khut kuak muanhuai sak ki-apin Jesu minin kong thum uh hi. Amen. Amen. Lungdam ei. Luka a lian 22, a neu 20 sim masa ni in ah, a dang zong mun dang sim ding hi hang. Tua Lai Siangtho i zon ciang, Luka i cih ciang Thuciam Thak lamah, Paikhiatna i cih ciang Thuciam Lui lamah cih bangin, mate, in ah i zon zatzat theih ding, tua pen thupi mahmah. Tua ciangin ah a mun lian i muh theih pah kei leh Lai Siangtho a bul lamah a sunga om thute hi a zonolna om in ah, tua lai pan en lehang laimai bangzahna om cih bang i thei, mate. Tua man gentehna Luka bang Thuciam Thak ah laimai 64 pan cih hi in ah, tua bangin ah a zon a baih deuh in ah om hi cih gen masa nuam ahi hi. Luka 22, a neu 20 sim ni in ah, tua ciang a dang, reference dangte zong sim ding hi hang. Luka lian 22, a neu 20na ah i Topa Jesu kammal hi in ah, tua mah bangin an a nek khit uh ciangin amaute tungah hai pia a, hih lenggahzu pen note a dingin a luangkhia Pasian thuciamna thak a kipsak ka sisan ahi hi. I deihna ahih leh lenggahzu pen note a dingin thuciamna thak a kipsak ka sisan a cih pen i deihna mun ahi hi. In ah Pasian thuciamna thak, Pasian in mihingte hong it mahmah. Pasian in mihingte bawlin ama lim le mel a sun a hong bawl. Pasian in mihing in Pasian deihna tung zo lo ding, Pasian mit tung zo lo ding cih thei. Pasian in mihingte pen khial ding, puk ding, tua ahih manin ah dit kik kul ding, phot kik kul ding, kipeh kik loh phamawh ding hi cih. Restoration, mate, man will fail, they will need restoration. Mihingte khial ding ahih hangin ah phot kik kul ding uh hi. Kei lam hong ngat kik theih nading uh lampi sialsak kul ding hi, ci-in ah leitung a bawl ma pekin ah, leipian ma pekin ah thei khin hi, ci hi. Efesa lian 2 sungah leipian ma pek a Pasian in a gelsa, tua dingin ah kua hong sawl hiam cih ciangin ah Khrist, Jesu Khrist pen Pasian in ah mihing le ama kikal ah kizopna a peh kik dingin ah a sawl ahi hi, ci-in ah, a bawl ahi hi, ci-in ah Luka sungah gelhin i Topa Jesu in ah a kammal ah zong a man gen kik ahi. Tua hi leh Pasian in thuciamna lui, Pasian in Adam bawlin, Pasian in Adam suan le khakte thupha piasuk, piasuksuk, nuamsa. Ahi hang Pasian mangngilh uh, Pasian dem uh, Babel tausang lam, mate, Babel tausang lam Pasian kiang tun sawm, Pasian in pha sa lo in, Pasian in khenthang. Tua panin ah leitung nin lawta ahih manin Pasian in sawp siang nuam. Bang hang hiam cih leh i Pasian pen a siangtho, sianthona a deih. Pasian pen nuntakna a siangtho ding a deih. Mate, tuni-in ah i puan hoih mahmah tawh i kikhop, i khedap hoih mahmah tawh i kikhop, i sam nalh mahmah a tan sitset a i kikhop, mate, i lungsim kimu thei lo, i lungsim zong Topa in a siangtho ding a hong deih. I gamtatna, i kampauna, i sepna khempeuh ah Pasian in a siangtho ding a hong deih. Ahi hang kuamah in Pasian deihdan tung lo ahih manin Pasian in tuicin tawh Noah te innkuan sim loh, Noah te innkuan ganhing a kopkop sim loh, Pasian in leitung panin ah sawp siang in ah, Noah khang panin ah, Noah suan le khakte panin ah hong siangtho suaksuak ding, a hoih suaksuak ding lamet, ahih kei leh upmawhna, deihna hi mah leh piang tuan lo. Bang hang? Mihingte pen mawhna tawh kidim, cing lo, a siangtho Pasian. Tua ahih manin ah Pasian in ah ama mite tawh Pasian maipha muh theih nading bekin ci-in ah zuih ding tampi, Paikhiatna a lian 20 panin ah 23 maw? Paikhiatna a lian 20 sungah bang gen a, Pasian in ah zuih ding thukham 10 pia phot. Thu, hihte na zui un, na zui un, ci-in ah maw? Kei lo Pasian nei kei un, Pasian min siangtho sak un, mate, Pasian Sabbath tang un, cih bangin ah gelh suksuk, gen suksuk, gen suksuk, 10 gen i theihsa hi maw? Gu kei in, na nu le na pa zahtak in, na vengte na it kei in, eng kei in, ci ahi zong, na vengte langkhat ah teci man loin pang kei in, cih ciang mi mawhna, mi that kei in, na nu le na pa zahtak in, cih bang gen suksuk. Tua ciangin ah a zom ah bangte gen suk hiam? Biakna ahi ding uh gen. Tua ciangin ah na silate tung vuah na bawlzia ding uh a lian 21 ah gen maw? A lian 22 ah bang gen? Diktat ding cih khawng. Tua ciangin ah a haute in na gamtat ding dan uh cih bang ahi zong, sal i hih leh zong, sila i hih leh zong, i pute tungah i gamtat ding cih dan ahi zong, gamtat ding dan gen suksuk in ah a lian 23 dong Paikhiatna sungah Mosi thukham ahih kei leh thukham 10 a summary zawh ciangin ah a dang tampi zong gelh sukin, tuate khempeuh a zuih uh ahih leh, mate, ahih kei leh nisimin a khelh khak uh ciang, ahih kei leh kum simin a khelh uh ciangin ah mawhmaina dingin ah gan khat la ding uh a, ci siampi laibu sungah kithoihna, ahih kei leh kisiansuahna nei ding uh. Khatvei mawhsutna nei uh ciang kum khat sung kikhom ding a, mate. Tua pen ahi hang Rom a lian 3 a neu 23 ah bang ci a, mi khempeuh mawh khin a, kuamah in Pasian maipha mu zo lo. Mawhna thaman in sihna ahih manin ah mi khempeuh a si ding hi ta ahi hi. Tua ahih manin ah mi khempeuh in Mosi thukham zong zui khin zo tuan lo. Mawte, Mosi thukham zui khin zo lo. Bek tham loin kuamah Pasian maipha a zong om lo. Pasian maipha a zong lo bek hi loin bang piang? Pasian maipha a zong lo bek hi loin ah Mosi thukham 10 a lak ding kikal nangawn a bawng kham tawh kibawl bawng lim a na bia man uh. Ahi hangin ah Thuhilhkikna pen a lian 30 ah, a lian 29 ne, a lian 30 te ah, mate, Mosi in ah, ni khat ni ciangin ah, a lian 29 neu 4 na, ahi hangin tuni dongin Topa in note tungah a thu a tel nading lungsim hi taleh, na muh nading uh mit hi taleh, na zak nading uh bil hi taleh, hong pia nai lo hi. Israel-te aw, Judah mite aw, Israel mite aw, Pasian in tu ciangciangah Pasian hoihna, mate, Topa in note tungah na tel nading uh lungsim hong pia nai lo hi. Ci-in ah, tua ciangin ah, ahi hangin ah, ni khat ni ciangin, ci, 29 sim suksuk leng, a neu 22na ah bang ci hiam cih leh, hong khang lai ding, note tungah hong piang na tate uh, na khangsawnte tung uah, mate, a gamla panin hong pai gamdang mi, tua gam in gimna ngahna le Topa in a natsakna cinatnate a muh uh ciangin, a gambupin khat le cih, kat le ci le nin kangtum, khai kituh lo bangmah po lo, lopa zong po lo, Sodom le Gomorrah, Admah le Zeboiim bangin a kilawnthal gawp, a hehna le a sinsona Topa lot gawpte tawh kibang hi ci ding uh hi. Minam khempeuhte in bang hangin Topa in hih bangin hih gam bawl ahi hiam? Pasian hehna tua gamah hih hehna lianpi bang a cihnopna hiam? Ci-in nakpi takin gen ding uh hi. Tua ciangin mite in amah in Egypt panin a paikhiatpih lai-in amaute tawh a bawl, a pu a pate uh Pasian ahi Topa thuciamna amaute in nusia-in a theih nai loh pasiante le amah in amaute tungah a piak loh pasian dangte na va semin a biakna uh hangin, tua ahih ciangin mite tungah Topa heh mahmah, hih laibu sungah om samsiatna khempeuh hih leitang tungah tungsak hi. Topa in hehna, sinsona, lungham mahmahna tawh a leitang panin amaute zunglut a, tuni-in i muh bangin amaute gamdangah hawlkhia hi, ci ding uh hi. Israel mite in Pasian thu a man loh manun, a lungsimte un Pasian thuman a theih nadingun Topa in honsak nai lo. Thu mang nai lo uh. Gam khempeuh ah maw, Ukraine te president pa pen Jew te hi ve maw? Bang lai uah tak na tungto hi ding a, Pasian in Judah minamte leitung mun khempeuh ah thehthang, mun khempeuh ah na thehthang. Bang hang ahi tam? Mate, Pasian thu a man lohna hangun hih lamah kithehthang, hih lamah kithehthang, hih lamah kithehthang. Zani in ah Pu Trump in ah Columbia University a a scholarship ding uh million 400 cancel sak mate. I Kawlgam a dinga scholarship a piak uh million 45 cancel. Ai na. In Columbia te bang hang cancel sak hiam cih ciangin, tua university, Columbia University, Ivy League a kici university hoih a tungtuang deuhte laka a kihel hi in ah, sum tam a ngah mahmah university. Ahi hang a sang naupangte un ah Jew mite langpanna sandah piau ahih ciangin, tua sandah piau ciangin a sangin thuneite in ah tuate na dal lo, na kham lo ahih manin ah kumpipa in ah, Jew mite amau minam na hih manin ah, ahihna uh hanga deih loh lahna, langpanna, tua bang a semte gawtna pia lo na hih manun, no sanga dinga huhna kumpipa hong pai million 400 kikhaksak phot ding hi, ci uh ahi hi. Lai Siangtho en lehang Judah mite pen Pasian deih banga gamta lo, Egypt a a biak uh milim mah bia toto lai ahih manun. Ahi hang a neu 29, Topa i Pasian in hong lahkhiat loh thusim om a, ci. Ahi hangin hih thukham sunga thute khempeuh i zuih theih nadingin hong lakkhia a, eite le i suan i khakte zuih tawntung ding ahi hi. Hong lahkhiat nai lo om cih ciang hong lakkhia ding cih lametna om hi, cih Mosi in ah. Pasian in hong nusia lo ding ahi maw. Pasian in bel thukham i zuih ding hong pia, ahi hang zui zo kei hang, hong piak ma nangawn, i ngah laitak nangawn, i theih khit ma nangawn in ah Pasian a na lang, Pasian deih loh bang na gamta ahih manin Pasian in gawtna hong pia. Ahi hangin ah Pasian in ah mailamah i suan i khakte ah, hong khangthak dingte ah Pasian in hong lahnop om lai ding, om lai ngelngel ding ahi, a ci hi. A lian 10 paih thuhilh kikna a lian 30 ah, note mai-ah ka koih na teel ding uh thupha le samsiatna, hih nate khempeuh note tungah hong tungin, Topa in note hong hawlkhiatna minam lakah hih thute phawk kikin, Topa na Pasian kiangah note le na suan na khakte uh pai kikin, na lungsim khempeuh le na nuntakna khempeuh tawh tua ni-a kong gen a masa thute na man uh ciangin, kong gen masak thute na man uh ciangin, Topa na Pasian un note na ngei uh hong bangsak kikin, note tungah hehpihna hong nei dinga, Topa na Pasian un note thehthangna, note hong thehthangna mi khempeuhte lak panin note hong kaikhawm kik ding hi. A kihawlkhia na mite uh vanmong pek a om le zong Topa na Pasian un tua lai panin note hong khawmin, tua lai panin amah in hong paipih lai dinga, note na neih theih nadingun na pu na pate uh neih leitangah Topa na Pasian un hong paipih dinga, na pu na pate uh sangin a ci thei zaw, a tamzaw in note hong bawl ding hi. Lametna om lai ei, mate. Note in na lungsim khempeuh le na nuntakna khempeuh tawh Topa na Pasian uh itin na hin theih nadingun Topa na Pasian note le na suan na khakte tungah thuman nopna lungsim hong guan ding hi. Topa in a kammal i tan ciangin thupha hong piaksak ta hen. Very grave situation. Lamet ding a om nawn het lo Israel-te a dingin Pasian in Mosi kiangah na genin, i pa, i dinmun sia mahmah hi. Ahi zongin mailamah Topa in ah hong restore ding, hong din kik ding, hong lam kik ding lametna om hi, mate. Pasian in na lungtang uh maw, hong surgery, na lungtang uh hong kheisak dinga, a dam lo, a liammate Topa in ah hong damsak kik ding hi, ci-in ah Topa in ah na gen hi. Koi a gen a? Ezekiel, koi Samuel masa a lian 11 sungah bang piang a? Samuel Israel kumpi dingin ah a kiteel khit lianin, kumpi ding a kiteel laitakin Samuel pen lo kho, bawng nungzui hi-in ah, a mel hoih ci ei, Benjamin suan lak panin a mel hoih, a lawm a khangual lakah ama a din ciangin ah a lu kidawk hi cih ciangin a lawmte a liangko tanpha. Ahi hang Samuel kumpi in kibawl khin lian cih lian ciang bang piang hiam cih leh, Ammon mite in ah Israel-te do dingin Jabes Gilead mate khua ah, tua khua um ci-in ah Ammon mite in ah um ci-in, no, kote sila dingin nong pai uh leh kong thah khit kei uh leh kote sila in kong bawl ding uh a, kote sila kong bawl ma un ah Sikh tulpi tawh, Sikh tulpi mei-ah emsa dingin na mit taklam uh, tua teng a veka dawt dingin na mit taklam uh khelkhia khin phot dingin, tua zawh ciangin ah sila in kong zang ding uh. Tua tegel koi deih zaw na hi uh hiam? Thah khit ding maw? Na mit taklam uh khelkhia dingin, tua ciang ka nau sem ding ci-a, um a inn uh, a huang um ci-a. Amau bang ci hiam cih leh, Israel gam khempeuh a pai phot nungin Israel mite kiangah, ka mipihte kiang uah hong huh ding a om hiam ci-in kamtai sawl phot nungin ni 7 na ngak un. Tua zawh ciangin ah hong huh ding a om het kei leh, tua ciangin ah note a mai-ah kong kipia, note sila dingin kong kipia ding uh hi, a ci uh hi. Kumpi Saul kiangah tua thu hong tun lian cianga, Samuel masa a lian 11 ah, Kumpi Saul le Israel-te na zak cianga a kap uh hi. Kah cihtakin a kap uh hi. Maw, a gingkhia in a kap uh hi. Mi khempeuh khasia in a kap uh hi, ci-a. Tua sanah Saul leadership, Saul in bang ci hia? Tuni-in Israel minam khempeuh in thei un. Kamsang Samuel le Kumpi Saul a dinpih lo peuhmah, maw, hih bangin kibawl ding hi, ci-in ah bawngkap khat, bawngtal khat la-in ah a sa sem nenin Israel gam khempeuh, khua khempeuh ah va hawm un. Saul le kamsangpa tawh a pangkhawm lo Israel mi khempeuh hih bawngsa bang ding hi. In a kisem nen ding hi, a cih uh ciangin ah a vekpi un ah Israel khempeuh pangkhawm in. Tua ciangin ah Ammon mite, khen thum kisuah in ah Ammon mite zing panin a sun dongin ah tua khua sungah, tua khuanawl ah a vek un a vat mai hi, a ci uh hi. Pangkhawm uh ahih manin amau suahtakna, Israel mi khempeuh pangkhawm lo hileh tua khua khat pen Ammon mite a phial mang ding. Ahih kei leh sila bawl ding. Tuate, tua khuate peng kei le pen a zom ciang Ammon mite in tua khua zo ta. Ok. A zom ah koi khua um cih leleu ding. Tua khua zong man ding. Tua zawh ciang a khua zom koi pai ding. Maw? Ammon mite hong kilalsak mahmah, hong lule mahmah ding uh hi. Ahi hang Saul in tuni-in ah kamsangpa le kumpipa tawh a pangkhawm lo Israel mi peuhmah hih bawngsa ka sat nen bangin bang khat ding hi, a cih ciangin ah tua bawngsa Israel mite lakah a hawm ciangin a dinpih uh ahi hi. Israelte tungah Kumpi Saul in tua bangin ah lungsim khat. Tua ciangin ah gal a zo ciang kumpi dingin ah Saul a kiteel lai-in mi tampi in hih Saul zu Israel minam sung pan zong a neu pen, a tawm pen, a hat lo pen uh hi a. Hih Saul zong lo kho mi khat hi lel a, a sang gegaw khat hi lel a, experience zong nei lo ci-in ah mi tampi in na langpang deih lo. Hih Saul kumpi in ka zat tak uh leh ci-in ah, hih Saul peuhmah kumpi in sang ngei keng mate. America te dan hi leh, "Not my president," a cih dan deuh uh a. "Kei kumpipa hi kei," a cih dan deuh uh a. Tua tak ciang a gualzawh tak uh ciang uh a, Ammon mite a vat mai khit uh ciang uh a, a Israelte pawlkhat zong hong kiphasak leuleu ta in, "Kumpipa aw, kumpi a nang sathau kamsang Samuel in hong nilh ni-in ah, hih Saul lellel kumpi a i zat ding Israel mi kum, Israelte kumpi ding a hoihsa lo a, nang hong langpang laklak teng tun phial ni ei," va ci uh. Ahi hang Saul in bang ci a, Samuel masa a lian 11 a tawpna lamah en leucin, a tawpna, tuni pen Topa in Israelte gualzawhna hong piak ni ahih manin kuamah tungah kitotna bawl lo ding, hanga i vekin kimaisakin, i vekin maw, pangkhawm ding hi hang. Tua dingin ah Topa in hong deih hi ci-in ah, amah pen peacemaker. A tung lai-ah amah a deih lote, amah a bang khatte Saul in phuba la se lo, maisak. Kumpi dingin Topa in ah a koihna a sep ding masa pen, tua banga unified Israel mi khempeuh lom khat a omsak thei ahih cianga kamsang Samuel in bang ci a, Gilgal a pai dingin Saul pen kumpi dingin ah mipi mai-ah crowning mate, inauguration, mipi mai-ah kumpi in ah sathau nilhna le na kumpi hi ta ei, Israelte kumpi hi ta ei ci-in ah mipi mai-ah thungetsakna, thupha, sathau nilhna le mipi mai-ah lahkhiatna nei ding ci-in ah pai in ah Saul kumpi dingin ah kikipsak, mipi muh a kikipsakna om ahi. Ahi hang Israelte tua zawh ciang a perfect uh hia? Perfect tuan lo. A deih bang uh a pai kik tuan lo maw. Ahi hang Topa in ah bang ci, lametna om lai ding hi. Topa in ah bang ci a, kamsang Ezekiel tungtawnin, ahi zongin kamsang Jeremiah tungtawnin, Jeremiah bangah bang gen hiam cih leh, Jeremiah a lian 31, a neu 31 pan sim lehang, 31 pan 33, 34 ah, en un, Topa in kong ci, Israel minamte le Judah minamte tawh thuciamna thak khat ka bawl ni hong tung ding hi. Thuciamna thak bawl ding cih hi nai lo. Thuciamna khat maw, i gensa mah bangin Jeremiah kiangah Pasian in Israel mite kiangah a gen pen, Israel mite in Pasian mah na mangngilh zel uh ahih cianga sala, Babylon sala a kipui ding lai hi. Ezekiel hun a zong, Ezekiel hun in zong sala pai ding lai uh hi. A nih tuak vua gen maw. Amaute sungah ka thukham ka koih, tua pen Topa in na pu na pate uh Egypt gam pana ka lakkhiatna dingin a khut uh tawh ka kaihkhiatna huna ka bawl uh thuciamna tawh kibang lo ding hi. Egypt pana paikhiat uh a thuciam uh bang, na Pasian zahtakin, gu kei in, mi zi, na vengte thukham sawmte ci pak ni. Tua zen na silate tungah na bawngte na bang khat le na mansak le biakpiakna na piak ciangin tuate khempeuh tawh kibang lo ding hi maw. Thuciamna thak a piak ciangin a bang ciang, tua hun lai-in keima in amaute pasal hi napi-in ka thuciamna a hong palsat uh hi. Topa in kong ci hi. Ahi hangin Topa in kong ci-in ah, tua hun hong tun ciangin, a hun hong tun ciangin Israel minamte tawh hih bangin thuciamna ka bawl ding hi. Israelte tu laitak khial mahmah. Ahi hang nidang ciangin amaute tungah, amaute sungah ka thukham ka koih ding a, suangpek tungah hi nawn lo, amaute sungah mate ka koih ding a, amaute pen keima mi hi ding uh a maw. Kuamah in midangte le a sanggamte uh kiangah Topa thei in ci-in kihilh nawn kei ding uh hi. Bang hang hiam cih leh Topa in kong ci-in ah, amaute in a neu pen panin a lian pen dongin a vekpi un kei hong thei ding uh hi. Bang hang hiam cih leh amau khelhnate ka maisak ding a, amaute mawhnate zong phawkin ka nei nawn kei ding hi. Kamciam masa a kizopna uh hangin khialin mawhin om suksuk mah leh mate. Ezekiel sung bangah bang ci hiam? Ezekiel 36 ah bang ci hiam cih leh, Topa in ah Ezekiel 36:28. 23 panin ah, note in minam dangte lakah na daisak uh a lian ka min siangtho pen tu-in minam dangte lakah a siangthona ka langsak ding hi. Keimah in minam dangte lakah ka sianthona ka lah nadingin note kong zang hi. Tua ciang Topa in, Topa ka hihna amaute in hong thei ding uh hi. Topa Pasian ahi keimah in hih thu ka gen khin hi. Gam khempeuh le minam khempeuh lak panin note hong kaikhawm kik in, na gam uhah kong tunpih kik ding hi. Note tungah tui siangtho kong theh ding a, na milim biakna uh le note hong ninsak na dang khempeuh panin kong siangsak ding hi. Note sungah lungtang thak le lungsim thak kong guan ding a, na suang lungtang uh hong lakkhiatsakin mihing lungtang kong guan ding hi. A heart of stone, lungtang khauh, suang tungah khai a kicuh, tuh theihna kituh thei lo, tui kisung thei lo. Ahi hang mihing lungtang, a heart of flesh, ngaihsutna a khel thei, a hoihzaw, a absorb thei, a hup thei, a kikhel thei lungtang kong pia ding hi, a ci hi. Mate, Pasian in ah restoration, tua ni ciangin ah note tungah lungtang thak kong guan ding hi, ci-in ah Isaiah sung bangah bang ci a, note pen lungtang khauhte na hi uh maw? Kei nong kitheih bawhbawl uh hi, nong thei kei uh hi. Bawng in, gante in a neipa thei hi. No kei nong thei kei uh hi. Ahi hangin ah mailamah lametna om hi. Note sungah Pasian theihna lungsim kong guan ding hi. Note sungah na lungsim uh kong kheksak ding hi. Note sungah Kha Siangtho mate zong kong guan ding hi. Tua a tangtungsak kua? Lungsim thak kong pia ding a cih. Koi ah hong tangtung? Topa Jesu hong suah ciangin hong tangtung a, Topa Jesu hong suah ciangin Topa Jesu in ah Pasian le mihing Israel mite a kigamlasa hong kizomsak kikin, Topa Jesu in ah singlamteh tunga sihna hangin Pasian tawh i kizopna a kitatsa hong pehsak kik a, a nungzuite tawh an a nek nunung pen ah, Paisan pawi nunung pen a zatna ah, mate, amah a kiman ding hi ta a, an lumbal nenin lenggah zu hai ah sungin a hawm ciangin, hih ka sisan note a ding kibua, thuciamna thak a kipsak. Thuciamna thak, tua leh thuciamna thak bang ahi a? Thuciamna thak. What is the new covenant? Mate, thuciamna thak i cih pen bang hiam cih leh, Pasian in Johan a lian 3 a neu 16 ah, Pasian in amah a um mi khempeuh si nawn lo a nuntak tawntungna a ngahsak nading, tua pen thuciamna thak. Tua pen bangci na piang thei ding maw? Pasian in amah tawh fellowship i kizopna, ei ut hunhun a thu i nget theihna, Pasian i phat theihna, Pasian tungah lungdam i koh theihna, i biakpiakna, i mimal biakpiakna hong kisang, acceptable hong hi ta. Mane, i mawhpipi mah hong kisanna. Thuciam lui hun hileh biakpiak nadingin gan ahih leh a perfect, a khebai hi lo ding, a cina hi lo ding, a kum tua bang hi lo ding, a tua bang hi lo ding, a nin hi lo ding, a siangtho hi ding, a hoih hi ding hi. Ahi hangin ah thuciamna thakah pen Pasian mai-ah i ki-apna kai leh tua pen Pasian in hong sang, i hih bangbangah hong sang. Pasian in amah tawh a tawntunga i kizop nading hong sanna ahi hi. Matthai a lian 5 sungah bang gen a, Topa in ah Matthai a lian 5, a neu 17 ah maw, Topa in bang ci a, thuciamna a phiat dingin hong pai ka hi kei a, bang ci a, a kipsak dingin hong pai ka hi hi. Mosi thukhamte maw, Mangmuhna lian 14, 15, 16, 17 sim to leng, vantungah Pasian a kiphat ciangin Jordan gun gei-a ka dinga cih lah, tuuno le, Mosi le tuuno la sa ding hi cih pen, Mosi le tuuno la, Mosi le tuuno a kiphatna la kisa ding, the song of Moses and Christ. Mosi le Jesu phatna la, Mosi thukham le kamsangte thuhilhnate a phiat dingin hong pai ka hi kei a, tuate a phiat dingin hong pai hi loin amaute thuhilhna kicingsak dingin a hong pai ka hi zaw. Ahih kei leh a tangtungsak dingin, to fulfill maw ne. A thugente uh a tangtungsak dingin hong pai ka hi hi. Bang a tangtungsak? Topa Jesu in gan tawh biakpiaknate kul nawn lo ding a, suang lungtangte mihing lungsim tawh kheksak ding a, mihing in gan tawh kibiakpiaknate kul lo ding hi. Bang hang hiam cih leh Hebrew a lian 8, a lian 6, Hebrew sungah i sim ciangin bang gen hiam? I Topa Jesu pen amah le amah biakpiakna dingin amah nuntakna pia a, ama sisan va bua-in gan sisan sangin a hoihzaw ahih manin amah khatvei a sihna hangin, amah khatvei sisan a buakna hangin a hoih penpen, hih kikkik kul nawn lo, kum sima zong hih kul nawn lo, tua biakpiakna a pia hi ci. Mate, tua manin ah thuciamna lui pen suang tungah kigelh, thuciamna thak pen ahih leh lungsim sungah kigelh ta. Lungsim sungah kigelh ciang bang, Israel mite in zong a neu pen pan a lian pen dongin Pasian pen Jehovah Pasian, a nungta Pasian, hong honkhiapa Pasian pen kihilhhilh kul nawn loin tel ta ding uh, mate, tel ta ding uh, thei ta ding uh ahi hi, a ci hi. Tua in bang hong deih? Guai, thuciamna thak i ngah nadingin ah tel mah ni, a hangin ah bang ci-in ah tel ding? Upna tawh, faith. Upna lo tawh Pa kiang kitung zo lo, mate. Ahi na, Johan a lian 1 neu 29, ahih kei leh Luka sungah Topa Jesu sisan, hong sawpsiangna sisan i up ciangin, tua in ah Jesu in hong tankhia hi, ka mawhna dingin hong si hi, kei tawh Pasian hong kizomsak hi. Pasian tungah Jesu hong sepsakna i upna in ah, tua in thuciamna thak i lungsimah hong koihsak in. Mate, tua thuciamna thak pen i nuntak sung tawntung ah hong zui ding hi. I Topa Jesu in ah amah om sung khempeuh amah tawh hi in, amah van a kah ciangin amah in ama tang dingin Kha Siangtho hong sawl in ah, Kha Siangtho hong sawl ciangin Topa Jesu pen Sawltakte a lian 10na ah maw, Judah mite a ding hong pai hi masa napi in ah, Sawltakte a lian 10 le a lian 11 sungah Gentile mite zong hong huam kha ta hi. Gentile mite hong huam khakna thu koi ah kigelh hiam i cih ciangin ah, amah in Cornelius, Cornelius pen Rome galkap 100 a ukpa, no, galkap bu ci pak ni. Hi in ah, amah pen Pasian biakna a hahkat mahmah, mizawngte a vei mahmah, a huh mahmah hi in ah, Pasian kiangah thu a ngen tawntung khat ahi hi. Thu a ngetna panin ah Pasian in hopih in Joppa khua ah Peter a kici khat om in, Tua amah pen savun nim nasep hi in ah, ama, Simon Peter a kicipi tua pa pen va samsak in. A zin tunna pen savun nasep a sem maw. Tua in ah a tung ahi hi. A zin tunna pen Simon, a zinpa pen Simon Peter. Zong kibang khat mai thei uh maw. In, a tawm in ah ci ni. Tua Rom galkap bupa pen Gentile mi, Judah mi hi peuhmah lo. I Topa Jesu zong vantung kah khin, a nungzuite in ah ama nasep zomin Peter hih lai-ah Pasian in Peter Kha Siangtho i sawlna tawh Cornelius mang sungah Kha Siangtho kilangin mate. Ezekiel 36:26, 27 ah bang ci hiam cih leh, lungtang thak kong pia ding a, Kha Siangtho zong kong pia ding hi maw. Cih manin Kha Siangtho Topa Jesu in ah vantung a pai ciang a nungzuite a nusiat Pentecost ni-a hong tung Kha Siangtho pen in ah hih Cornelius hopih in, a tua mah bangin Peter zong a mang sungah na hopih in, mate. Inn tungah thu a nget laitakin a mang sungah Topa in ah vantung panin ganhing nam tampi a mai-ah lui-in ne in, a gilkial a inntekte in an huan lai, amah a inn kia, amah inn tungah thungen a om. Tua laitakin ah Cornelius i nasem nihte hong pai-in, na zinpa uh koi ah om hiam? Ka bupa uh na hong samsak hi, a cih ciangin inn tungah thu ngen hi. A tomin Peter hong pai-in ah Cornelius te kiangah hong pai-in, Joppa panin ah Caesarea, khua khat le khua khat kigamla lo, tua khe tawh va pai-in Cornelius in a innkuanpihte le a meltheihte na samkhawm a, amau in ah samkhawm a, Peter hong pai-in Peter kiangah Pasian in gen dingah hong cih bangbang tuni-in ah hong gen in, a cih uh ciangin amaute sungah Kha Siangtho hong tungin Peter in ama nungzui ding mi guk, Cornelius te na hong pai ciangin ah mi guk a zui ding Judah mite makai mi guk hong tonpih in Cornelius te inn sungah evangelistic campaign a bawl uh leh, ci ni, Pasian thu a gen uh leh, tua sanah Kha Siangtho hong kibua-in, Pentecost ni-a kibua dan mah Kha Siangtho hong kibua-in, mi khempeuh Kha Siangtho tawh hong kidim ciangin, hih sanah i theih dingah Peter amah bek hong pai-in, tua sungah Kha kibua, amah va ciah kikin a pawlpi ah va gen hileh, a Judah mite in, "Eh, ko hong mu lo ka hih ciangin um kei ung," ci ding. Ahi hang mi guk a theihpih ding a, a muhpih ding pai a, mi khempeuh a muh ciang bang ci a, Gentile mite tungah zong Pasian in a Kha Siangtho a piak khongna thu a muh ciangin Joppa khua panin Peter tawh a hong paikhawm Judah mi thu umte in lamdang a sa mahmah uh hi, a neu 45 ah maw. Bang hang hiam cih leh amaute in pau lamdang pau in Pasian letna a phatna uh amau bil mahmah tawh a za uh hi. Tua ciangin Peter in eite mah bangin, eite cih ciang ei Jew-te mah bangin hih Gentile mite in zong Kha Siangtho ngah uh hi. Tui sungah a kiphum ding uh kuan kham thei ding ahi hiam ci-in a gen khit uh ciangin Jesu Khrist min tawh amaute a kituiphum nading uh a sawl hi. Tua ciangin amaute kiangah Peter a tam lai nadingin a thum uh hi. A Judah mite in zong muhpih ta ahih cianga Kha Siangtho pen nungzuite kiang bek hi lo, Jew mite kiang, Judah mite kiang bek hi loin Gentile mite lak nangawnah kilawh, kibua ta ei, amaute tung nangawnah tu ta ei a cih ciangin Thuciam Lui-a a kigen lungsim thak kong guan dinga, note in ah lungsim Kha Siangtho zong, Kha Siangtho thak, a new spirit, Kha Siangtho thak zong na ngah ding uh hi, a cih pen Jew mite tung bek hi loin Gentile mite tung nangawnah hong kilawhto ta ahi hi. Tua ahih maninah lungsim thakin bang thuman zuih theihna, thutanga nuntak nopna maw, ngian vatvat, paulap zongzong cih dan hi lo, thuman tawh siangtho taka nuntak nopna hong tungin, mate, thukham zuihzawh man hi loin, thukham zuihzawhna in kuamah Rom sungah tuhun pen thukham tawh kinungta zo lo hi. Tua ahih manin thuciamna thak tawh i nuntak ding ahi hi. Thuciamna thakah bang om hiam cih ciangah thupha zong om ei. Pasian tawh kizopna bek hi loin, Pasian tawh kizopna bek hi loinah thuciamna thakah thupha zong om. Ezekiel 38na bang ci, na gamte uh keu, na lote uh, olive kungte gah nawn lo, gante kikhawi nawn lo, gante sipul, na lenggahte uh gah nawn lo, ahi hanginah thuciamna thak na ngah uh ciangin maw, note in banga na ngah ding uh, na lengguite uh gah kik ding, na olive kungte uh gah kik ding, tuute kicing kik ding. Tua ahih manin thupha tawh zong kizui ding hi, a ci uh hi. Thupha tawh kizui kik. Tua leh thuciam lui hun bei ta, thuciam thak hun hi. Tua zawh ciangah tuhun pen bang, Kha tawh nuntak hun, Kha Siangtho hun hi-inah, thukham sungah eite i om nawn kei a, Pasian hehpihna, Kha Siangtho ompihna sungah i nungta ta ahi hi. Bang hang hiam cihleh Pasian inah a Tapa Jesu Khrist hong sawlin, a Tapa Jesu Khrist in nang le kei a thuciam a kipsak nadingin a sisan hong bua-in, ama sisan in i mawhna hong maisakin, Pa tawh kizopna hong neisakin, Pa tawh i kizop khit ciangin nisima i paina peuhpeuh ah hong tonpih dingin, hong ompih, hong nusia ngei lo dingin Kha Siangtho, indwelling Spirit, i sungah Kha Siangtho hong tengin, tua Kha Siangtho in maw, a tawntunginah tha hong guan, hong nusia ngei lo ahi hi. Tua Kha Siangtho, tua thupha pen, tua hotkhiatna pen, tua uptheihna pen, tua nuntakna thak neih theihna pen koi pan kingah a, tua Kha Siangtho ompihna i neihna pen, tua pianthakna i neihna pen, Jesu a dingah i nuntakna, Pasian a ding i nuntak theihna pen eite thalawh man hi lo, eite thuman man hi lo, eite hoih man hi lo. Pasian in a mawkna a hong piak, Efesa lian 2 a neu 8, 9. Note thalawh ding hileh kuaman thalawh zo lo ding. Pasian in a khawnkhonga hong piak ahi hi. Jesu singlamteh tungah sihna hang bek tawh eite in tua a ngahte i hi hi. Jesu hong sihna, hong gupkhiatna i upna kai leh, tua Kha Siangtho i ngahna kai leh, eite pen amah tawh zong go a luahkhawm ding, gam a luahkhawm ding, inheritance, vantungah Pa kiangah thukhen ni ciangin amah tawh a tukhawm ding bek tham loin, amah tawh i kizopna a tawntunga a kitat thei nawn lo dinga hamphatna a ngah thei dingte i hi hi. Guai, mihing hileh mihing kizopna kitat thei, Pasian tawh i kizopna pen cikmah huna kitat thei lo hi. A tawntunga Pasian kiang i tun ni donga a kitat lo ding ahi hi. Tua ahih mana Mangmuhna 21 ah bang ci a, Pasian kiang i tun ciang, Pasian tawh a tawntunga i man ciangin, mate, lungzuannate om nawn lo ding, khitui luannate om nawn lo ding, dah-a kahnate om nawn lo ding. a tawntung, a tawntung, a tawntung a Pasian vantungmite tawh i Topa a phat thei dingte, tua hamphatna i ngah theih nadinga Pasian in thuciam lui panin thuciam thak, tua cianginah Kha Siangtho ompihna tawh Pasian tawh i kizopna, i nuntak sung tawntunga a kip ding Topa Jesu sepna hanga hamphatna thupha, hih leitungah lungnopna thupha, hih leitungah leitung thu le leitung neih le lam tawh zongin leitunga hamphatnate le kha nuntakna hamphatna a tawntunga dingin Topan ong pia ahi hi. Tua maninah tua thupha pen, tua thuciamna lui pen, tua thuciamna thak pen Pasian ong piak khong hinah Kha Siangtho eite tungah ong teng, Pasian tawh a kizom ama nungzuite i hi hi. Tua manin a tawntunga kip dinginah Topa inah a tawntunga Pasian a um ding, a tawntunga Pasian a dinginah a nungta dinginah Topa inah thuciamna thakah eite hamphatna ong pia hi. Topa inah i vekpi inah thupha ong pia ciat ta hen. Amen. I tawpna la dinginah ciamna kip thupha Jesu kei a cih lamakaite in makaihsak hen la, vantung thungetna le thupha piakna tawh mate tua tunzawhna hisak ding hi hang. Ka gengen ding hi, ka sasa ding, hong honpa phatna sun ni loin Topa Jesu Khrist hong hon khat hong hotkhiatna hanga hamphatna i ngahte khempeuh i gengen ding, i saksak ding hamphatna ahi hi. Tua maninah ciamna kip thupha Jesu kei a cih sa inah na li le